Qeflê Gaxan ya, Gaxan. Kalo pîr ame, şênê kotî, bêrê tîya bêrê. Rojan, ti xêr ame. Xêr mîyan de. Se kenê? Ma bi xêr. Wela rind o, ma îta gêray anan xo de ma şê. Ma şê. Şima rind kerd. Şima xêr amê. Gaxanê şima şên bo. Se kenê, keyf a çitur? Rind e, rind e. Şima senîn ê, bî vêşan, tamam. Gaxanê to zî bimbarek bo, şima xêr amê, zaf gaxanê bî. Gaxanê şima bimbarek bo. Aha, vêva mi. Xêr ame. Xêr mendî be, xêr mendî be. Şima se kenê, rind ê? Şima Haq rajî bo, sima se kenê? Ma zî kî rind ê, sima wes û war be, gaxanê şima şên bo. Yê sima kî bimbarek bo. Gaxanê sima kî bimbarek bo. Sima wes û war be. Zonê ma rê wayîr vecîyo, kam ke sêr keno, zonê ma vîndî mebo, zonê ma zonê Xizirî yo. Zon royê ma wo, tamê fekê ma wo. Sima wes û war be. Wes û war be. Alvazê yob yob yenê, xortê ma yob yob yenê Gaxan. Ma bi xêr ê, ti şarê kotî? Erzingan. Ti Erzingan ra me? Çimanê mi ser. Namê tu? Wisif. Wisif Xoca ti yê? Wisif Xoca. Ti êr bî sê kal Gaxan bî, mi va qey ti kalî ha, kalî Gaxan ê. Nê. Ez kal. Wisif Xoca şima sirasnenê embazêne. Wisif Xoca, ez ke tor qeflê embazanê kal Gaxan teber ra şima şî davulî da pîre. Nê, zurna davulî. Ewro vêşî çi yo, şilî varij esto, varij o. Ya, o het ra rind nêbî. Het ra rind nêbî. Hewa rind bibîn, tenen rind bîyêne. Ya, wes û war be. Ti wes û war be Xoca. Çi vanê? Nê. Ez Wisif Xoca rewna sirasneno ama mi tîya newe dî. Çimanê mi ser. Xoca kam dî? Pîrbav. Pîrbav o. Pîrbav? Raşt vanê. Pîrbav mi nas nêkerda. Yusuf Pîrbav tu yî? Ya, Yusuf Pîrbav ez. Ay, ti wes û war be, maşallah, ti êr tam pîrbav ya. Wes û war be, Heq rajî bo. Kam ke ma sêr keno, selam û hurmet ravêr, Gaxandê hemû kêş bimbarek bo, Gaxand hemû dinya rê haştî, weşî, rindî, rindekî biyaro. Ma wazêmê ke her kes zonê xo de, kulturê xo de, îtîqatê xo de, adet û torê xo de weşîya xo biramo. Zonê ma kî, zonê ma Zazakî, Kirmanckî, Dimilkî, ma vacîmê Kirdkî, no zon pêro jû yo. Zonê ma dosegê merdene dir o, zonê xo rê wayîr vecîm, zonê ma ke bî vîn, kamîya ma bena vîn, îtîqatê ma beno vîn, jarê ma benê vîn, namê kalik û pîyê ma beno vîn. A ruvalla zonê xo rê wayîr vecîm, zonê xo suka xo de qesey kîm, çê xo de qesey kîm, domananê xo de qesey kîmî. No zon, zonê Xizirî yo, ta gunê Zerduşt peyxamber ra mendo, Zend Avesta de nuşto. No zon dinya de en zono kan o, en zono bimbarek o. Hemû zonî weş î ama zonê dayika mi royê min o, tamê fekê min o. Zonê sarî ke pîstika min a, zonê dakila mi royê min o, tamê fekê min o. Ti wes û war be. Wes û war be. Ti zaf bicûyê, zaf bicûyê. Rast vana. Bunlar buraya özel mi? Bir. Wes û war be. Wes û war be. Temaşewanê ma hema nêşîyê çî, ma hema nêşîyê salon. Salona ver, domanê ma, qicê ma anê nan awê xo wêne simenê. Sima wes û war be. Ez Gaxan TV YouTube a. Gurîyen. Namê mi Macîr Cîran o. Ha, Macîr Cîran. Macîr Cîran ez a. Tu mi sirasnenê? Namê tu çi ya? Candaş. Candaş, ser. Ez video şima izlemiş keno. Çimanê mi ser, çimanê mi ser. Şima wes û war, çî vanê, mesajî danê? Yo, millet fan de ki ha, sen vajî, var wes ya. Wesî gan bo, seva werde. Afiyet. Wesî gan bo. Temaşevan ma hema de nêkotê salon, wirde wirde milet yena ama. O, embaz, tu xeyr amê. Xeyr mîyan de bira. Tey pere û ma rê, perê tu ewro zaf ê. Perê pêser kerdî. Tu geşte Gaxan gurete. He, serbe Gaxan pêser kerdî perê. Nusret bira, şima sirasnenê. Ew ewro maşallah bîyo pîr ya. Ti ewro bîyê pîr qe, xeyla? Xora pîr o. Ne wele tu genc ê. Hem genc hem pîr o. Maşallah, şawqe tu, tu areq veto ha. Çarê tu pîyer. Germ o ya. Tu çî vanê embazo delal? Embazim, yanî, ser siba ra mi govend kerdinî, coka ez areq kerd. Tu weş war. Tu çî vanê, mesajê xo danê semedê elwazan, temaşevana? Pêrine selam rusnen, erşaweno. Ez sey wina çi vajim? Tu weş war. Pera, pera berşaw, pera, pera. Geştê mi bid, geştê mi bide. Geştê pera. To ra geno, to ra. To mi ra gena. To ra geno, bravo. Pera bide. Pera, pera bide. Pera, pera, tîzî bide. Pera tîzî bide, çend tane. Bo mi şima Zaza û Zazakî o teqvîm, sername ardo. Tayin o? Aha, Zaza û Zazakî. Ha, tiya de Zaza û Zazakî. No çêneka tu ya? Ena zî kêna min a. Kêna mi Evîn. Şima weş û war. Zonê ma zona? Zonê ma zona? Nêzona, nêzona. Tayin zona, tayin. Ma ci kirda, nêmusne.